Bang, gabungin tupai dan rubah merah. Hah? Tupai digabung rubah merah. Mari kita coba. Karena udah subscribe dan kasih ide, ini untuk kamu. Hai, eksperimen yuk kita gabungkan DNA tupai albino kita dengan rubah merah. Tapi sebelumnya jangan lupa subscribe channel YouTube kita biar dapat hadiah. Kita ekstrak kedua DNA hewan tersebut, lalu kita gunakan media telur untuk menyatukan. Setelah 60 hari masa inkubasi, beginilah hasilnya. Wujud sih seperti tupai ya, tapi setelah keluar bulu cakep banget. Kita berhasil menciptakan tupai dengan bulu kemerahan dan telinga panjang secantik rubah. Dia makan segala macam sayur serta biji-bijian dan berkarakter seperti tupai. Keren dan unik banget gak sih? Kasih ide yuk gabungin DNA apa lagi.